Kiko mi kier a trese awe padilanti ta un preokupashon ku un siudadano ta tin, esei ta enkuanto di e hotelnan ku ta biniendo kla. Nos tin banda di beach pabou, banda di Eagle Beach tin un hotel ta biniendo kla, bo tin e otro boutique hotel ku ta biniendo kla i tambe bo tin unu na San Nicolas ku bezig, e ta bezig, e ta pará, moda mi por a wak siman pasá, pero ora e hotel tambe ta kla, e pregunta ta si tin hende, si tin sufisiente hende pa traha den e hotelnan aki, si gobièrnu tin un estudio, si gobièrnu tin un estudio over si tin sufisiente lugá pa skol òf kon esaki ta hinká. Awèl, si nos bai wak e trayektoria total di kon e pais ku a wòrdu goberná dor di e dos partidonan, e ta totalmente sin un vishon di un planifikashon kiko pa hasi ku esaki. Nos por wak, nos no sa si nan ta na al tanto ku tin un vergrijzing ta bezig ta tumando lugá, dus nos tin hendenan ku ta awor aki trahando den hotel ku tin ku bai baha ku penshun, dus nos mester e hóbennan pa bin reemplasá esaki, pero e pregunta ta kuantu trahadó total e hotelnan aki mester i si nos tin hende pa yena e lugánan aki. Ok, bisando esei, nos por wak ku tin diferente skolnan kuminsá ku opleidingnan nobo pa purba yena esaki, pero despues e ta trese e otro problema. Si nos tin ku bai importá hende, nos a planifiká nos infrastruktura pa esaki? Kòrda bon, ta di tur e tempunan aki di aña 1986, ta MEP ku AVP a goberná. Ku un partido chikitu aki aya, pero ta nan ta e dos partidonan mas grandi. I si bo ripará ku riba ningun área no tin planifikashon pa esaki. E úniko ku ta tin ta esun di edukashon. Edukashon ta un di e úniko ministerionan awoki ku tin un plan ku a wòrdu trahá pa 10 aña largu ku ta bisa bo kon bo tin ku bai richt in bo onderwijs pa bo por krea muchanan ku pa ta apto pa futuro. Dus i voor de rest, si nos bai wak den ruimtelijke ordening, no tin un plan. Tur kos ta pará. Na segun no ta ni dunando tereno. Ke men kiko nos ta hasi, ke men bo tin bo ekonomia stanká einan.